Хьа, хьай ма чӀогӀа, хьа, закъа зохма чӀогӀа цо. Дицал, а шахи ду, ши тӀо мукъа аьлла, дицал. А? С первого раза дӀакхаьллира ши чӀогӀа цунна? Или со второй попытки? Хьай, ца борзий, да, ди, блядь, хьана? Да, иштта чу Рамзан гош, ма хаза чу Рамзан дӀавуьжу дуй? Дуй? Иштта хаза чу Рамзан гош, догуни спальню Рамзан, хӀара зал ю. ХӀара столовый Рамзан гош, столовый метта. Короче, апартамент хаза ю Рамзан къамел дош. Короче, Рамзан, хьажал Рамзанка. А юха, ас кхана дӀахӀуттур ву, цо кодмаш юха, а юха кодмаш Ӏайтина, Путин тӀелаьлгӀи, ас урс хьакхур ду хьуна. Хезирий хьуна? Гандон хӀун вайрал. Эхь ца хетий хьуна? Оццул шох кодмаш йолуш, нана, ас Путин тӀелаьлгӀаш эхь ца хетий хьуна, хьан Дела даш. Хьажа, хьажа. Хьажа цуьнга. Хьаверза Путин метта, хьан дейтана, хьаверза метта Путин. А что? Иштта. Путин вуй. Аша метта клетка чохь. ХӀа-хӀа. ХӀун бу а Путин? Машалла, бля. Йо, Рамзан, тӀендолу ца бу хьан, а? О, давай, давай, давай. Туьар ду шуна, шабаш лер. Чуьар кутмиш шу шуна. Давай, давай. Вио, вио. Ага, Рамзан, хайр вала. Рамзан. Хьавола метти, хьавола метти, хьавола бучоки дади. Хьавола метти. Хьаверзал дадин. Хай, хай. Та тигр дуй, блядь. И Кадыров такой же тупой баран. Как был, и Кадыров такой же тупой баран. Как был, родился бараном тупым, так и остался. Он тоже недалекий от ума, как и свой отец, папаша свой. Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Приветствую вас по случаю открытия съезда народа Чеченской Республики. Со, бля, хӀара вац цара. Появление этого критика в кавычках в Чечне, скорее всего, показывает о том, что он работал изначально на Кадырова и своей критикой либо оппозиционной, ну, непонятной деятельностью мог только собирать очки доверия со стороны беженцев и других оппонентов Кадырова. Но сейчас, видать, стал бесполезным и малорезультативным и решил вернуться в Чечню. ХӀара цхьа тоххар чу ваьлла, цхьа Ампукаев вуй, Мампукаев, мила ву ца хаьа суна. Цхьа орпа чу чу ваьлла, суна дина. Шен цхьана цӀе яхкари, цӀе яхкари, кхуза дӀавахна дӀа. Церан йишикан бу хӀара. Берлин. Церан йишикан бу хӀара, оцу Ампукаевца ши. ТӀаккха хӀорш суна ца хаьа, кху чу вайн претензия еш яц, вайн бац кхеран. Кхеран вовшах кхеран чу хьежуш, вовшах кхеран петухиш, вовшах петухиш тӀе лелхаш. Кхеран вообще бала бац, просто хӀара хӀун ду аша лело, кхеран спектакль шу дахийта. Пушистик. Пушистик, и хӀун ду аша лелош дерг шу? Сацияр, ЛДПР. Короче, хӀокхунна охранехь, короче, цхьа торпеда дара. ПДШ. ТӀаккха вай пайхамарийн наложница яцара. И санна, короче, хӀокху Рамзанан наложница вукху Атникехь хиттинера. Ну, гуча а даьлла, короче. ХӀара ша дика кокаин такхина, хӀорш лергаш чул тӀе ара варта чӀагӀо. Иштта, короче, хьо мичахь хьавола боху. Иштта шен наложница. Ас цунна а дийр ду, хӀинца дӀаваха бохуш, важа вообще. Хьайра а ваьлла, короче. Цунна а дийр долуш ву со. Цунна наложницана а дийр ду, короче. И йиттан ца мега. Короче, къарцой, коьртан дика вац аьлла, Ӏад там ваккхи. ДӀайоьдуш Санта-Барбара ма ю кхин цигахь. Цигахь, на самом деле, иза шуьга дийцича тӀекхуьур ду шуна, и хӀун ду. Церан связывающее звено ю, и шу, мел чӀогӀа руль хьийзича, хьо Тайбишевна тӀе воьдуш ву хьуна. Кутаевна тӀе воьдуш ву хьуна, хьо дуй обязательно. Ва. И ЧГТРК, и ша еге цигахь йолу хӀий джаз банда, ег Москвано дӀа кеччина хьан чу яйтина джаз банда ю. Уьш шайн цхьа слив хилча, цхьа цумаш хилча, цхьа под левым аккаунтом и КадыровгӀера, ша ерриге нахана гайтиш юзу ду, хӀумаш дац, уьш даим гойтуш лелла бу уьш. И до, и тузик цу юкъа йогӀуш ю шуна, ламан, да, да, если что, тузик яц. 100%. ГӀуши луьйш бу мотт дуьйцуш, Къам бехдеш бу уьш, ма-дарра дийцича. И даг вогӀу шуна, Башир яри цуьнан, и цхьа крючком марберг даг вогӀу шуна, из «Точки запоры» вести йина волу. Короче, иза, да, да, да. Да, интервью мел оьцуш волу стагана тӀехь издеваться дора, цо даг догӀу шуна, постоянно, короче, я кху интервью ца ялийта дуй, хазна сан. Ещё хӀара самое важное звено ю цигахь, хӀокху Чингизи отец ву, вукхун, Кутаев Руслан и доттагӀа. И церан связь дӀаяла яц. Уьш, хӀара Пушистик, йоккха стаг бу, хӀара Газа тоже из Москвы охьаяийтина ю. Видите шу? ХӀорш полностью, короче, ФСБ-н болх беш нах бу. Средства массовой информации главные ма яй Нохчийчохь, ну, даже не мнение яц, через это хуьлуш ма яй, цара, ну, со телевизор хьалха вахе Ӏаш ву цхьа вега. Суьйран къаьстина чу гулбеллачу хенахь, и нохчийн телевизор йоцург чохь нах чохь буш лото йиш йолуш, цхьа канал ма ца хуьлу, йиснарг человек, цхьа оьзда йоцу рекламаш гойтуш, оцу кинош ван махара оьзда йоцу чуйла, гӀазкхаш гойтуш, еш йоцуш, хьалха чёрно-белый кино ца хьажахь, хьажа хӀума яц, а ЧГТРК ежа веш хуьлу цхьа, чу веача, там, ну, не, вова ма езий чохь. ТӀаккха и постоянно, короче, и хӀокхара формировать деш общественное мнение ю Нохчийчохь. В начале 90-х лелийнарг точь-в-точь повторять деш бу уьш, что Темишев-гӀар лелийнарг дуй, удуго мала висия, Темишев Мусас, иза ду цигахь дӀадоьдуш продолжение, и вообще пробитый, короче, хӀу оцунах некъ бу иза, протоптанный. Так что хӀорш Кадырован, ма-дарра лелош дерг хиъча, хӀорш ма-дарра дийцича, кочахь хачеш йолуш буьйбал лелаш гур бара-кх вайна. Кхин хӀума вайна хӀума ца аса суна. Маршалла ду массаьрга, марша Ӏойла. Маршалла. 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 Центро со хьажа со вон бохуш, Ӏарон тӀаьхьа рехьа кула. Нагахь готас и оха со цига. Я дерриге хӀун ду, Ибрахим, и церан, и аналитический хӀума дац, Кадыровгара шайн цхьа чӀогӀа развитый дац церан, иза лелош долчунна тӀе ца кхуьу уьш. ХӀокхо лелош берг боккха бал бу цара, цхьацца дийцина хабарш ду, 13-х лаьцний, кхечунах лаьцний, шайн кулуарах дац хӀокху уьш, цара буьйлуш и даса дийцина цхьацца хабарш ду, нах дуьйцуш. Короче, уьш кеста гучам бара уьш, ма-дарра дийцича, но уьш гучубохуш, жимма сихо еш санна яц суна. ХӀинца кху чохь а вай игнорировать ма дой иза, вайн вай мостагӀа гӀазкхи вуй хаьа, гӀазкхаша дина долу зе вайн дойуш ду. ТӀаккха вай ша дерриге и цхьа а веана, короче, цхьа Кадыров, Мадыров бохуш хабар де шен вай, хӀу чохь Кадыровс тӀом беш дац. Кадыров гӀазкхаша дӀахӀоттийна стаг ву, как будто и цхьа Кадырован оппозици йолуш санна долу тузик ца олу охьахаийча, постоянно Кадыров, Кадыров ду-кх цуьнан. И хабар вай игнорировать деш ма дай хӀу чохь. Вот дальше, но Москвара дуьйна хьан ма ю вай проблема, вай юьйцург Москва ю постоянно. А хӀун и ца лаьа иштта дийца, хӀунда аьлча иштта дийцича, им наоборот, чӀогӀа важно ду царна вай иштта Кадыров и, Хендиров и бохуш иштта. Именно фокус и, да, перевести ин, как бы гӀазкхи рефери бохуш иштта положение. И Яндарбиев муха вахуьстер до Завгаевн стол иштта дуьхьал. Вот и ситуация ю цигахь, Ельцин лакха тӀехь волуш во главе. Аса-м ша и Яндарбиев и иза бохург дац, вообще ша и политик ю, вот, как будто бы вай по-русски. Перхоть, да, как будто бы мы на перхоти вай цхьа хӀума къуьйсуш санна, гӀазкхи иштта во главе ваха хуй, вай примирять. ХӀорш вай игнорировать беш бара, вай лелош йолу хӀумаш а берийн ловзарш ду бохуш дац вай, тергал беш бацара уьш, ма дазийча дальше. У нас проблемы поважнее, чем вот эти шавки. Шаьш, короче, игнорировать ма де, шу леладо, чё вы нас игнорируете бохуш, лаахь ца лаахь, короче, внимание привлечь деш бохуш. Ван цхьа кӀезиг хан йойур ю, иншааллах, вай внимание привлечь йина, ван тӀехь уже иза болх бина, уьш ма яра хӀара хӀумаш гуча а яьхна, и шаьш иза Кадыровгара уьш заткнуть йойтур ю вай, да, муха. ХӀара просто годами кхуза хӀоттина долу сурт дуй, цхьа внутричеченский проблема инкунах. Вай цхьа Ӏовдал хетийтина, шадолу дуьненахь. ХӀара вай меца йолуш лелачул, хӀара дебил ши, короче, вай сама бош, кхуза ялгӀа а йолуш, яц. Ох, короче, шадолу картина вукху агӀор дерзина. Вообще, подмена царна кхузахь конкретно. Цхьа видео яра, Чингизо, Чингизо дера, я, хьан дера иза, ну, ЧГТРК белла вара, хасуни, Ахьмад вала, Чингиз вала. Хезаш вац. Шуна хезна? ДӀайуьйла, юкъа дӀайуьйла шу ца. Не, субо, Рамзан вообще в курсе вацара, кхуза западный ЛДПР леволвелира, кхуза, аьлла ца кхийдира, цундела, лелочух и курсе вац, и стаг вац, и коьртехь берш бац, уьш вообще в курсе бац, уьш цхьа низком уровне белхаш беш уьш йолуш. Да, хӀара простой, цхьа рядовой дебилок ша цо шу ховшина. Цхьа, иза специально, умышленно ма ду, там можно было бы посерьёзнее каких-то людей, цхьа хьекъал долуш, цхьа хьекъале къамел деш. ТӀехьаьжна нормально, цхьа куц-кеп долуш. Они специально вот такое говно туда посадили, их, как будто бы и ша йолу медиапространство вот таким говном забито, да, цхьа тупоголовым. Иштта и пал бу цара кегош. А хӀорша, хьайна вообще тузик хӀу ю, реально, вот тузик ши цхьа тӀом беш, ши цхьа хӀума ши йолуш, вара дебилаш. Шу реза хир дац тиктоком, дина? Так, дӀадоьлху вай тӀаккха. Бисмилла. Еврейш, африканцаш, дуьнен тӀехь мел верг иштта юкъаметтиг ца лелийча ца долу кху. Тем более. Маьрша нах буй, маьрша нах. Действительно, маьрша нах буй, цаьрца къамел дан деза. Барт бан беза. Да, тем более, вай цхьа иштта ситуация, да, цхьа выборш еш, хӀокхунца суна ца лаари, хӀокхунца лаари бохуш. ХӀунда аьлча, хаза нехан санна, и цхьа, вай цхьа жуьгти ненавистникаш дина вайх дац. ДӀаюьйцуш хӀара цӀе оккхуш. Иштта цхьа ши исламофоби, цхьа ши алкаш воьдучохь, и цхьа ши ночной бабочка йоцучохь. Чисто ислам ца дийзар доцург, общий интерес йолуш хӀума дац. Аснахца. Чисто оцу исламица беш, кхин бала болуш бац, шайн ненависть вываливать на этот ислам долу. Ну, Жигуан, ты так говоришь, а другие заходят и наоборот говорят. Цу юхте ши цхьа проблема яц, цу исламица. Уьш наоборот, уьш дӀадохкуш бац. А, ахь цхьа жима по-другому цига подход дича, вай цхьа. Вай просто еш йолу цӀе юй, но специально вай цу жуьгташна дуьхьал догӀуш ши, кху дуьненна иштта специально антисемитский тема юй. Цу тӀехь вай, короче, хилийта, вай иштта Ӏовдал хетийта долу дуьненна, да? Тем более, Европехь и тема иштта приемлемо яц иза. Испани, Итали цигахь ю, уггар нохчий ца хуьлучу меттиг ю и, хӀунда аьлча уьш цхьа нах тӀелуьйцуш иштта меттигаш яц уьш. ХӀара, наоборот, вай долуш меттигаш, кхузахь и тема чӀогӀа, ларуш ю кхара. ХӀунда аьлча кхара уже обжечься дина цхьа усу Европан. Цундела и хӀума вообще приемлемо дац. Наоборот, ислам защищать деш бу-кх уьш. Сколько я вижу, радикалы, ислам ни при чём, мусульмане ни при чём, радикалы бохуш. Не, вот обязательно цаьрца вистхила ца веза, цаьрца иза цхьаммо доцу цхьа друг къаьхьа де, сийна тӀе мара бехк билла ца боху, цхьа къаьхьа де ца боху. Просто альтернативное мнение ю, хӀара шадолу вайн юкъахь мила ву и тоьттуш, и юьрташна нохчий дуьхьал бохуш верг мила ву, муха деш ду иза? Почему Алан Гапаев, проститутка, с ЧГТРК, сидит вместе с будулаками, которых якобы разыскивают, вот этими, хуьйраш баца. Эль-Ахтисами, цу чуьра цхьа гӀаьскхи, цхьа разный, Костекский, с ними вместе сидит петух, который говорит, что и Россия не дремлет, мы уже установили ПВО, короче, Зиона здесь не будет больше. Как это всё вместе умещается? Зачем эту антиеврейскую тему в чеченской среде создают? Зачем нам палестинцев туда привозят? Зачем всех умышленно вот так вот? И цхьа дика хотя бы и турбинаш чохь вай лехна ца хилла уьш, но иза дай йиш ю-кх церан любое время, эцера а баьхна дац. Не то что турбинаш чохь, унитазаш чохь лоьхуш дуракаш дӀахӀиттор ю-кх цара, до того Ӏовдалвелла ма ю вай. И хьан деш ду, и хӀунда деш ду, муха деш ду, цхьаммо дӀагайта, дӀа ца гайтича, действительно, иштта сурт ма хуьлу цунна. Просто и ду цигахь важный дерг. А так, хеза-хеташ, ца хеташ, хӀокхаьрца лууш, ца лууш, цхьа иштта. Цхьа луш луург деш хилча, кху чу а ца волуш, вообще нормально. Отключить ца а дина, хьай цхьа Ӏийр ма ву, хьайн луъ-луъург леха. Можно же нейтралитет держать, нейтралитет. Видите, значит, нейтралитет. Вот и Тарзан сийца нейтралитет. Вот в этом вопросе Тарзан самый грамотный боец. Вай юкъе нейтралитет, юкъе вайн, да, цхьанна за, против, тӀехь хуьйцуш, ца хуьйцуш. Просто эти же там и армяне заходят, и узбеки заходят, дагестанцы заходят, евреи заходят. ТӀех волу, хьан вовшах вогӀу ца вистхуьлу цигахь, украинец, пацифист, каратист, любой атеист, исламист. Все там. И всё мнение мы выслушиваем, они там свои аргументы, мы свои аргументы. Цхьа тӀех волу, цхьа за границы выходит, блокируем, спускаем. Еврей валахь, армян валахь, нохчи валахь, мила валахь. Нету никаких там предвзятостей, узбизма, там вот какой-то у этих, кто-то создаёт это впечатление, о, ты вистхуьлу, всё, ты, значит, короче, одобряешь все их там какие-то действия там или что там у них происходит. Мне вообще не интересно. Вай, смотрите, вот действующие, давайте зафиксируем, что никаких «мы» нету, во-первых. Нейтралитет соблюдать. Кто нейтралитет? Че, какой-то нохчи че, фрай че, какой-то ник нейтралитет будет соблюдать. Ну, или фарбу, или кто. Сам тупняк ма ю, нейтралитет кхуза, я вообще. Здесь просто вот эту ненависть и создавать ещё. Ненависть, раз. Второе. Русскоязычное пространство тӀехь чеченский вопрос довзит. ХӀинца, например, жуьгти бала, эрмало бала, шайн лоббиш йолуш, диаспораш йолуш нах бу. Совпадают, если интересы. Раз совпал интерес, например, евреи борются с вот этим религиозным делом, да, который их пытается в море столкнуть. Тут же подключают, короче, всех мусульман России, короче. И тема, у нас такая же проблема. То есть у нас не в точности, может, такая, да, но тоже существует у нас религиозная проблема, тема. Во-первых, никаких нас нету, но во-вторых, хотя бы там какое-то альтернативное мнение, что в нашем обществе есть. Цхьа как бы на завтра цхьа посыл санна цхьа хӀума ма ду иза, что хьажал общий интересашкахь цхьа хӀума хила йиш йолуш ду. Цхьана юкъаметтиг лела йиш йолуш. Цхьа, я не знаю, цхьа просто суна хӀара везий, дӀора верг ца везий, цхьа нейтралитет хила езий, цхьа нейтралитет хила вай вообще хӀу тем, вай цхьана эскар ду вай цхьана, я не знаю, чухеций, я цхьа. ЧДП ю-кх, Ибрахим, ЧДП ю-кх, цхьа полностью шадерг дӀа ма даккха, ЧДП ю-кх хӀинца, ЧДП бохуш дерг, и цуьнца реза болуш чу волуш ву, например, со хӀокхуза. Общий, оцу интересаца реза волуш чу волуш ву со хӀокхуза. И ЧДП ю-кх. Не, ЧДП ю, понятно, но и ЧДП позиция дӀайовзийта ма еза нахана. ЧДП позиция дӀайовзийта еза, что в чеченском обществе есть часть людей, там, демократических взглядов, которые вот так религиозно вот эту вот тему не приемлят, во всяком случае, в плане политики там и так далее. Потом, как развивалась вот эта исламизация нашего общества, кто за этим стоит, и возможные завтрашние какие-то интересы. Стагана дуьйцуш ма дуй вай, хӀара вай гӀуллакх дӀадахьийта, меттах далийта, вайн цхьа накъостий беза. Будулачаш шина цхьа а накъостий бац. Нохчий будулачаш мел бу, уьш оцу гӀаскхашийн кога кӀелара цӀа а бер бац. Даже бовлуш хилча, цхьана кхечу кога кӀел бохка безар бу. Иза однозначно ду. И вай ваьшна гӀоле ду иза. И нам тоже самим, как народу, это лучше. ХӀунда аьлча вай оцу будулачество тӀехь вай къам, наоборот, цхьаммо, вай ваьш нах ца хилча, ваьш контролировать. Да лучше пускай там кто-нибудь контролирует, бохуш. Иштта ситуация ю кхуза. Цундела просто цхьа, как будто бы кхуза цхьа выбор йолуш санна, цхьа как будто бы хӀун аьлла, жуьгтий буй, цхьа церан вай интерес, хӀун аьлла, нейтрально хила еза. Нейтрально ца хила, хьо мичахь цхьана жуьгтий болчу тӀом бан вуьйцуш ву кхузахь цхьа, и хӀун деш ду кхуза, нейтрально ца хила. Не, 90% эфирного времени дӀалацар ду-кх, ИбрахӀим. Ну, хьо хьавар веза цара ца лацар. Хьо хьавар веза, кхин хьо именно хьо ца вуьйцу хьуна вообще. Вай дӀаяхьа ма еза тӀаккха эфир. Кхин век ца хилча эфир, хьалатина хилча, цхьа вопрос возникает, беш, уьш разъясняет, разъяснительный болх бо. Потом еврейский вопрос важно ду нохчашна довзийта, дац? Оцара дуьйцуш ца хезна, хӀун аьлла, вы на кораблях приплывали, короче, вам палестинцы помогли, бохуш. И действительно, и коьрта чохь ма ду вай нахана, и дуккха ма ю уьш дӀасатуьйсуш, и сурташ. ХӀун аьлла, не убивайте нашу последнюю надежду, английский маттахь плакаташ ду. Сабурне ас гойту шуна просто, пользуясь случаем, пока висел. Со болу тӀехь волуш юкъара ваьллера, кхин юха ца яьккхира и хӀума. ХӀинца хьовсалаш, просто пользуясь случаем, хӀара дӀагойту ас. Просто кхуза важно хӀун ду, вай наха информировать йича, хьажал, хӀара хӀокхузахь ду, хӀара цхьа еврейш, цхьа палестинцаш тӀелаьцний, дӀалаьцний, и хӀума дац цигахь ма Ӏехийчара. Цара иштта действительно чудиллина ма ду и коьрта чу, как будто бы там были какие-то палестинское государство, палестинцы, эти пришли, попросили у них помощи, те их приняли, и они их начали, короче, у них забирать земли. ТӀаккха ва ма харцо ю иза, ва ма мискаш бу уьш, туда-сюда, олий цхьа иштта сурт кхоллало цигахь. Цхьа вообще простой бабушка шиъ тӀехь дац. И сурт муха ду, цкъа хаа деза хьуна, цхьа цигахь Палестина а яц, цхьа а хӀума а яц. Просто английский корона, церан территори ю, ша йолу арабский мир вверх ногами хӀоттийна цара в своё время. Потом они назад всё подарили. Хьагуш юй хӀара? Хьовсуш ю хӀара. ХӀинца хӀокхуза хьовсийша, хӀара сурташ ду уьш дӀасакхуьйсуш. Гуш ду яра? Гуш ду яра? Ду, ду. ХӀинца хьажал, еврейские беженцы на корабле приближаются к берегам Палестины. На бумажном плакате написано: «Немцы истребили наши семьи, вы не убивайте нашу последнюю надежду». ХӀинца иштта хьабаьхкина боху уьш дуьххьара Палестина. ХӀинца хӀокху сехьа лаьтташ вара, гуш ю шуна, вот то, что в мозгу наших соотечественников выключено. Салти мила ву? А, и вай нохчи буй, вай нохчи мозг чохь отключённый вай опция. ХӀара гой, английский форма йолуш солдат ву хӀара. То есть церан территори уьш бу цигахь, церан хьалаьцна церан меттиг ю иза. Да, цу бухахь цхьа бедуинаш ю, Ӏаш Ӏарбой, жуьгтий разный цхьа. ХӀу ю уьш, езари а язуш, короче, лелаш. Ну, хӀорш бу цигахь полностью, цу чаега хьаеана цивилизаци, порташ, дера бу-кх корабль юххе да меттиг, ша дерг цигахь. ХӀорш цу хенахь конкретно оха дуьнен чохь движение йоккхуш долу нах бу. Ша долу дуьне захватывать деш, и цул тӀаьхьа они отказались от этого, от имперской политики. Цул тӀаьхьа и ша йолу территори шу карти тӀе хьовса, ша йолу Египет, цхьа хӀун а дина, Йемен, цхьа хӀун а дина, Сири, церан дера бу-кх ша, я иштта просто карти тӀехь сизнаш, хьан код нис сизнаш, и тӀе екъа а екъа, хӀара шун хир ю, хӀара шун хир ю. Церан царна цхьа государствош, уьш цхьа нах бина, хӀа, шун территори назад шайга подарить дина, Ӏадбитина церан, кефирш болуш. И Саудовский Аравия 20-й года, и Англино йина ю-кх? Англино йина ю-кх? Ю, хӀинца хьакхара, хьажал, хӀинца хӀара кафирш 22 паччахьалкх елла цу Ӏарбош. Ӏарбош жуьгташка цхьаъ ца йойтуш, шайн исторически оцу родина тӀехь, цунна дуьхьал а бевлла, ша даш цаьрга и цхьаъ ца йойту гӀерташ бу. Кхета? Вай тӀаккха цу юкъа хӀун агӀо лаца еза, я не пойму, хӀун дебилизм ю? ХӀун палестинцаш, хӀун цхьа культура, мотт, я хӀун ю цигахь? Шу хӀун ярна кхоьру церан цигахь, фу хадарна кхоьру шу цу Ӏарбоша, я хӀун ю аша юьйцург я вообще? Ва Палестина, Малестина. Вообще полный тупняк ма ю иза. ДӀаяхха и тема, короче, просто и ю, ну, йийца, и дӀайовзийтар важно ду и всё равно. А и дӀайовзийта ца хилча, вукху агӀор хьовзийна, цхьа хӀун аьллина, ва ма къа ду церан, ва ма миска бу. Со жимма волуш дагадогӀу суна баккхийчу наха вай цӀахь. Ши каждый раз цигахь и цхьа тӀулгаш летташ, церан движение, ва цхьа хӀун аьллина, гуш суна нах палестинцаш, короче, хьийзош бу бохуш. Цу хенахь совет Ӏедал долуш и бича чу буьттуш бара цара конкретно вай нахана коьртачу. Оццул железный занавес, ша именно и тема дац, специально вай нахана иштта яржуш. Просто вайн иштта хила ца деза иза, вай я по-другому подход де еза цу хӀуманна. Хьажал, жуьгташна дуьхьал бохуш буй, ма бахкийта вай. Буй оцу жуьгташна кху дуьнен чохь связкаш, завязкаш, цхьа цуннаш. Нормально, церан муха деш ду, хӀун деш ду, церан шайн паччахьалкхе муха йина, муха, короче, как им удалось, накъостал хьаьнгара эцна, лобби муха ян еза, кхидерг муха. Дуккха а пайда бу-кх цигахь хьаэца. Суна ца хаьа цхьа иштта нейтральный, ца нейтральный хилла. Дам дарий иштта, Ибрахим. Иштта ма дуьйцу, нислуш хилча, дам дарий иштта. Ма-дарра нисдан деза-кх, ахьа, аса вайшимма нисдан дезаш ма ду иза. Хьо цхьа окху чохь и настроение шу яжийна йолу, цхьа хӀун аьлла, аги, цхьа гуьржех накъостий а хир бац, хӀун аьлла, шера а хир бац. Амма маса попытка йина вай цхьаннех накъостий бан гӀерташ? Жуьгташех накъостий бан гӀерташ маса попытка йина нохчаша? Вообще европейский паччахьалкхаш вай признать дайта гӀерташ маса попытка йина вай? Гуьржийшна дукха меттиг тоян гӀерташ, дӀанисъян гӀерташ маса попытка йина вай? Эрмалошца, кхечаьрца. Цхьа а ни хрена дац. Хьо дӀакхеччигахь, эрмалошна пӀелгаш Ӏуьттуш бу, хӀун аьлла, армянин, дӀаяьккхина цхьа армянин. Даже кху чохь а вай хӀинца дуьйцуш тахана а леци-кх аса момент. Хьасан вара, мила вара иза? Цхьа оркхи кху чохь хьахина. ХӀун аьлла, имам Шамилли тунда армянин хилла. Цхьа пайда боцуш дохуш иза, цхьа армянин хилла, цхьа хӀун аьлла. Вот армянаш бу, молодцы, законно молодцы. Вот армянаш ала дац, цхьа хӀума. ХӀинца и проброс ма яй, царах накъостий хир бац боху. Вай накъостий хилийта, дуьххьара вай ваьшка гайта дезаш ма дай, вай накъостий хир дуй. Вай хир доцуш, вай накъостий хилийла ма дац. Вай тахана лелош долу хӀуманна юкъехь вайн цхьа а накъост хила, мила гергара хилчий бац, вай мел лууш вен хир ма ваций. Гуш ма дай. Цкъа вай нах хуьлий, аккха. Хьовса хьайса, хӀокхаьрца хӀума лело мегар ду аьлла, иштта определить. Вай цхьа къам хила, цхьа нийса дуьненна хӀума лалош хилча, аккха хӀорш признать бийр бу. ХӀокхарна гӀо дан а мегар ду, хӀокхарах вай накъостий хир бу аьлла, иштта отношение. А, конечно, хӀара гезарш. Вай гуьржий накъостий хир бу хӀинццалц, вай лулахь Ӏийна къам ду иза. Цаьрца тӀемаш бина а бац вай. Тахана вай политика юкъа ярташ бац гуьржий. Вообще вай цхьа мостагӀалла лелош бац уьш. А вайца мостагӀалла лелош берш муьлш бу, вайна хууш ма дай. Эцу гуьржел сов эцу нохчийн къоман юкъехь бу-кх вай мостагӀий. Нохчийн къоман мостагӀий, именно нохчийн къоман юкъехь бу, гуьржийн бац вайн цхьа новкъарло еш. ГӀо дина-кх царна, наоборот. Хотя вай царна тӀехь кӀуьрш кегийча а, цига эцу Панкиси дӀаяханера, и мел йолу жуьлг дӀаяхана, цигахь цара нах и дош вай эцу гуьржаш хьалахьара бохуш, Ӏедал догӀий бан эцу дуьйцу-кх. Цигахь лелийна дӀайойду хӀумаш юй цхьа гезаре. КӀур кегош бу бара цига. Гуьржаш, нохчий и дош суна ца хаьа. Хезий шуна? Гуьржий нохчашна тӀелеташ, схьалеташ, вай цхьа леташ хила бохуш, хеза, дера ца хила. Гуьржаш нохчий передать бина меттиг ю ветеран, тӀом болуш шайна. Ну, иза цхьа индивидуально рассмотреть дан дезаш ма ду, передать винарг мила ву, хӀунда ву, муха ву. ХӀинца даже и вай цхьа барт хила беза бохуш лелаш волу со вуй, хӀинца жуьгташца барт хила беза вай, гуьржашца. Цаьрца со ларла а вина шайна, цхьана олуш хаза цхьа чу хӀоттахьа, хьовсал, иза цаьрца барт хилийта бохуш лелаш вара, цаьрца цунна дина гина шуна, иштта цаьрца барт хила. ХӀан, хӀан, иштта хьовса, даже ас ма баххара, со цаьрга ларла а вина, цаьрца суна хӀун дичи, сан вопрос индивидуально рассмотреть дина, къоман вопрос отдельно рассматривать дан дезаш ду цигахь. То есть хӀара хӀумаш дуй цхьа провокаци, ши жуьлг хила мегаш яц. Нохчий цхьа ши жуьлг гуьржаш дӀалуш хила, дагадогӀуш, цхьа тӀом бина а йоцуш, хӀума а йоцуш, кӀур кегийна йолу, дӀалуш хила, кӀелхьараяьккхина. Ахча а делла, уже дӀалуш хила дуй, уже бац. ТӀемало луш хила хир ву. Но хӀунда, я тӀемало вала уже эцу хьал тӀе ваьккхина хилча бац, эцу цигахь кегийна болу кӀурш буй. Вай лур ву дера. ХӀунда аьлча вай цаьрца гергарло лела ма ца диний вай, бакъдерг аьлли вай. И тӀом балли лелийна ма даций вай. Хую когда отменили? Когда отменили? Она не отменяет, ты чё, блядь, ебанутый? По тем меркам, смотри, это тогда. Жуьлкаш елла, да, тӀем украинцаш дорим, да, лур ву дера, украинцаш. Лур ву шайна кӀелхьара ваккхий. Да, украинцаш, кху европейцаш, балла, цхьа европейцашна оьгӀаз даханчаш, массара позитиваш, паспорташ, этӀадина, дӀадала деза кхой кхузара оьгӀаз дахана. ХӀокху Австрино передать бина гӀаскхиш, Германино передать бина, Швецино передать бина, даже дӀабеллачух байина, тӀепаза байина меттигаш ю. ХӀинца массо а ара а девлла, дӀаяьккхира, накъостий хир яц аьлла, паспорташ, позитиваш дӀаэтӀадина, тӀехьа ши куьг тоьхна, дӀасадовла вай царна. Хуучара, эцу Украинехь хуучара, хӀокхара цигахь нах идош, и формаш юьхь цхьа структурехь юй, тӀом беш юй бохуш, эцу украинцаш и нах бовдийнаш хьалахьара, хӀара цигахь и кӀуьрш кегийна ма бу вайн нохчий. А вайна и ца хаьа, ву хьалахьара. Цхьа болх ца беш и цхьа, я понимаю, цхьа Украине Ӏаш ву, хьо болх беш вац, цига цхьа крышевать дой, хӀара дой бохуш, цхьа жоьлгех кхетта, лелаш ву хьо. Эцу украинций бехк бац. Хьо жоьлге бирга, эцу юкъехь украинцаш хир бу, кхиниш хир бу, хьо цига жоьлган лелош ву, шайн нах идош, крышевать дой, крутой вуй бохуш. Лур ву дера, да. Ю, а хьуна цхьа паспорт бу, цхьа структура юкъехь ву со, цхьана Шейх Мансур группехь ву, кху со Джовхар Дудаев юкъехь вала, хӀо хир ву хьуна, крыша ма бу дика. Форма а эцна, герз а эцна, цхьа лелийла ма ду ахь, деш шу ма ду. Хир ву дом, дӀавелчий дац иштта хӀума, ахьа нохчийн къоман диканиг хӀун дина? ХӀумма а ца дина, только хьайн сом даккха воллуш ву, сом доккхуш ву хьо. Вроде сом хьайн кисан дуьлла, цӀе къоман бехк ю. ДӀа и суна иштаниг дӀавелчий бац. Эца гуьржехь кӀур кегош хилла нах дӀаелчий хӀумма а дац. Но цхьа тӀемало дӀавелча, новкъа догӀу ду суна. Нокхера бехк йина вай цӀе. Мел эца Бакохь лелийнарш гуш ма ю, хьан гуллела хилла хӀумаш яц. ТӀом бинарш дигахь кӀезиг хилла, я понимаю, лазийнарш. Иза лазийначарна хьовса нах боцуш дуй. И жоьлгаш хьагулдела дац. И жуьлгаш, яхана йолу соьман тӀаьхьа и лазийнарш дӀакхаьчча цига и дуьйцу-кх, дӀакхаьчча, иза лазийначарна хьажа стаг воцуш. Юха цхьаберш меттах бевлла. Къа ма дай эцне. ДӀаяхана, мел йолу жуьлг гетта дӀаяхана. Ас тхан юьртара еддаш го бочу, ма иштта кхечу юьртара едда ма ю. Цхьаеш, мел массерий до гуьржи йолу дӀайоьду, ца хаьа царна, хаьа ца, ах цхьаеш гӀала дӀайоьду, кӀурке гинаш. Ю гӀала йоьду, гӀалах тӀом бан бече, тӀом ца бо, подвалшка дӀалочкъина Ӏаш. Юха цхьаеш Бараевц ара йовду, юха цхьаеш йовду, иштта. Ара кӀур ма бу ара. Ах цхьа нохчи дӀавелли, схьавелли, велла де, лур ву дера. Единственный примерш хир, но дуккхеш жоьлгаш хир вел, эц Украинехь хилларг-м иштта ду шуна. Хьан дуьйцу цига Ӏаш хилчо, кхечо? Ва нах и дош хьалавачи дӀа а ца луш дац, хьалахьа. Доккха хӀума дац. Ах, церан подчиненехь яц бахар, ши церан подчиненехь хила цара хьо до. Прикажца как вуьш санна, а, тхо доброволец дуй, хӀара дуй бохуш. Ах, хьуна цу вукхе приказ дойла дац бах. Цхьа ма дойла, это цхьа доброволец ду тхо. Хьо вуьш цхьа структура юкъа вон, церан как Минобороны цхьа юкъа вон, хӀалч. Уже генерал се рассел цига, давай, хӀокхахь шу хӀокху дохтор, цхьа хьан болха ца боьлха, бах, цхьа вайн швак лоьхуш. Тхо цхьа кхуза тӀом беш, юха цхьа Ӏаш байракх гӀертера бах, ай. Вукхер дӀаяьккхила байракх аьлла. Цхьа хӀара хӀун муьлкаш ду вайн тӀехь лелош ду? ХӀокхер швак. Висина, дӀадоьлху вайн. Хьажа, и хӀинца цхьа ши шо, цхьа шо, ах шо хьалха иштта. Мила вари, Майло вара иза. Цхьа оркх кху чохь, короче. Короче, йицъелла суна цо. И волчиг, короче, шу веана цхьа у. Цхьа, ну, цхьа гӀаьста ву-кх стопудово, цхьа украинец ву, иштта туда-сюда бохуш. У вас есть, короче, вот, там, сторонники Чеченской демократической партии, бах цо. Иштта ролик хӀума яхка, иштта движение яхка. Вариант ялур яра, короче, бах. Вот и там не надо не рисковать, там ничего, просто иштта. Как будто бы техникан тӀе герз тухуш санна, иштта трубкин. Или цхьа операци еш санна, иштта хӀума а дина, военный форманаш, герз, туда-сюда, эцна иштта. Иштта, короче, трубке езар бах. То есть, хӀинца цигахь берш буй цхьа разный иштта, гранатомёташ етташ. Цхьа Уралаш тӀехь йолуш йолу цхьа расстреливать еш, цхьа движение, цхьа шуна гина ца, гина ца хаьа суна цигара батальонаш юй. Цара лелош долу и картинка ду, иштта цхьа картинка хӀотта далур дара боху. ХӀун дан хӀоттаеш ду иза, я не пойму. Ну, типа цига иштта хьаоза бан. ХӀорш бац, гайций газаза. Собар де, тхо наоборот, и нах цига ца боьлху, вай цига бойцаш дӀаозий, вообще, иштта интерес ма яц. Короче, иштта цхьа тема яра кхуза, да? Хьаша. Яра бохуш вара иза, яра волчу веана иштта. Цуьнан канал тӀехь, цигахь вара. Веккар церчунца къамел дина ас телефон чохь, по закрытой связи. Ас иштта аьлла со иштта. Шу цигахь, Стамбулехь ваханера со, шозза гина консульство. Иза ваша дийцча, шу цхьа накъостий кхул связи ваьлла-кх Украине. Вуьш накъост вац цунна цӀа. Ас баьш, со цхьа хӀума дац, шуьх тешам бац. Проверить дан дукха хан езар яц шуна, хӀунда аьлча со цхьа хьан хӀара бохуш вац окопаш чу, на передовой. Просто подготовкаш чекхваьккхича со. Учебка йолу чекхваьккхича. Суна цхьа хӀума хаьа, хӀара кӀур кегош болу нах буй цхьа, кепаш хӀиттош болу нах бац, цаьрга дан къамел хир ву, тӀем тӀехь санна, сабар делла аьлла. ХӀорш до, тхо иштта вай цхьа хӀуманера, ас эр ду, со именно вена вац, со дог дӀавоьду эр. ТӀаккха гучу ма долу, яра мел долу ма. ХӀокху кхаьга хуьлу шозза гӀорта ма гӀертина цара, Закаевгара язза, юха дӀа а яхьийтина. ТӀаккха хӀокху чохь дина долу къамел ма дахьийтина ас, и ву шуна цу тап, цхьа ответ дац, цхьа хӀума дац, цхьа вай набирать бо шаьш, цхьаьна а динарш дешна аьлла ас, хӀара а ву шуна, цо а ву шуна аьлла, ма вара вича, окхара уже вайш вай тап, цхьа ответ ма дац. ХӀинца ван цхьа показухаш ело бац, до цхьа Уралан тӀетухуш кеп еш, кхин еш. Делла, и кепаш ма ца оьцучул ма. ХьатӀа моттарнаш юй, миччохчий моттарнаш не до Адам варх Украинехь, цхьа съёмка юккъера еш, Адам ву тӀе а. Цхьа 30 стаг ву, бойда хьабохуш бу-кх хьалха ваьлла, Адам хьалха ваьлла, цхьа напади, цхьа тарехь летча санна, цхьа тӀе бойда дац. Ну, гуш ю-кх съёмка. Ян показуха, вай и показуханаш йочул а, ХьатӀара волу нах боьлуш ма бу цунна. До цхьа хьабойда бу, хьалха хӀокхахь снимать еш ву хьалха ваьлла, гагуш. ЦӀена хӀумаш еш. И снимать еш верг хьалха вперёд атаки хьалха вуьйцуш вара хьуна, вара? Алле, нет, просто, эхь ду-кх, Адам хьалха ваьлла, ведда вохуш ву. Гуш ма ду, и тӀе такого нету, и тӀом беш волу стагана. Ха, ма хаьа, и такого нету, цхьа тӀе уьдуш, цхьа уьдуш. Атаку воьдуш вац ветеран. Какой там атака? Цигахь цхьа пулемёт хӀоттийчхьана чу, примерно, баьс, 30 стаг чу вет пулемёт, тоьхна кхо-виъ охьавиллина, и атака юхуш ву, рулехь волу накъост лазо е ви, и накъост лазо, и цунна хьал дӀатакхо веза, е лазийна, баьс. Чапаев чохь волу кинош яц, уьш чӀогӀа хьийзина. ДӀадолу вай эфир, дӀайоьдуш ю, цу чу дӀадан деза, со вахар. Собар де, аса дӀайиънера ю, хьалатур ю аса. Собар де, ши хьалала те ссылка хьакхосса, Паргос, ссылка ю, чу ваха ца хууш берш бу. Хир буй цу чохь? Со цхьа ала веш вара насчёт этого, и наггахь ю и церан, и хӀун цунах церан, как это сказать, церан и репликаш ю, уьш цӀе ца йоккхуш бац. Со иза, допустим, реза ца хуьлу. Цхьа хӀун яздина, хӀара дуьне вахтаӀур дуй, хӀара дийр дуй, цхьа чӀогӀа цхьа ца мега со и къамелаш деш. Вот. А вуьшта вообще са лично нейтралитет ю цига, потому что я не могу, я не знаю там разобраться в ихней теме, я даже не хочу Иран, Палестина, кхидерг, Болгария, Бразилия. Это долго разбираться в этих деталях, я не смогу разобраться там. Фарго ю, хирек, радио Маршо ю, хирек, Фарго ю, радио Маршо чу доьлхуш ду. А ссылка ю шуна, ссылка йолуш ю шуна, сейчас я включу просто, и всё, нажмёте. Ничего, цхьа яке чу та вале, цхьа келха лоьхуш вал, са яц те олий дуй. А мегаш ду, мегар ду. Хьала цо шуна пару минут. ДӀадогӀу, дӀадогӀу. И тенга иш ниреш чу, кхин чу ца яхки? Они затягивают на эти мелкие разборки, да, но, да, мелкие разборки затягивают, цу юкъе узой, цу чохь, короче, копошиться дийр ду, дӀадетташ, дӀадетташ, конфликт. Вообще тергал яц, тергал яц. Личный разборки дийр, короче, цхьа, со дӀавогӀур вуй, хӀара дийр дуй, со цигара вуй, со цигара вуй. Там это кошмар, превращается в какой-то хаос. Вся эта тема. Хьалатбе, куьг шайнарш хьалатбе. Микрофон дӀалатте эллаш ма бу. Шай Аллахьа дуьхьа ваккхийта, цхьаъ ваккхийта. Рамзан Ахматович. Камера хьалатваш гу, нанте ву. Рамзан Ахматович, хьан Аллахьа дуьхьа яккхийта соьга, цхьа муджахид да, цхьа шайтӀа дац. И дӀадаккхийта соьга, Аллахьа дуьхьа. Так, хьалатвина шуна иза. Хасиев Майрбек, хьо хӀун деш ю, связи ма ца ю? Связи яла, Майрбек. Рамзан Ахматович, дерриг а хилла. Ас дуьххьара еш ю век обращение. Рамзан, чӀогӀа со цецволуш цхьа хӀума ду ас оцу YouTube чохь, аш даима хьош Ӏа со. Рамзан, чӀогӀа, чӀогӀа мечта яра сан, Делан дуьхьа жимма хьайн аьтту балахь. Хьайн Делан дуьхьа. Просто соьга цхьаъ адам даьккхийти, вайн халкъан новкъа долу цхьа адам даьккхийти, вайн лийна адам цхьаъ даьккхийти, хьайн Деле пайхамар да, хьайн Дела устаза а дуьхьа, безачу мархи батта а дуьхьа. Хьайн Делан дуьхьа ваккхийта соьга, цхьаъ ваккхийти, дӀаваккхийта соьга, Рамзан. Аьтто балахь хьайн. Аллах реза хуьлда, сан ваша. Чистый Аллахьан лом ду хьо. И хуй явление вообще, как это анализировать? ХӀун ду вообще? И ши бӀаьрг, нийса, и шен цель лаьцна, цунна тӀе хьажалур буй те цунна? Нийсаниг воккхур вуй те боху, Ибре? До, цхьа французский цхьа комеди яра, цхьа десантник кхиссина юха, тӀаьхьара кема чу доуьйтучу хенахь пулемёт тӀе виллина, вужурниг вацара. Тоьхка Лиман са яьккхина бохура хи, Лиман са. ДӀаяьлла, хӀей, шнирёк. ДӀаяьлла, Дела дӀаяьлла. ХӀара шелар мижи ду. Лиман са дӀагӀой, шу хьан сий тӀе кхийча вац, шу цхьаьна сий тӀе кхийча вац. Ас хьан чиш дуй, хьан охьадуллур ду, хӀинца. ДӀаяьлла. Шелар, ар шелар мижи ду вер, суьйли. Шнир ю шун. Ши эц лиманзе дӀагӀой, къастаде, хӀей, шнир. Шелар мижи ду вар, цхьаъ таг яц, хӀара хӀума шайн, и къамелаш деш, йолалле, не, зударий тӀе кхийдар ю ша бохуш. Шелар мижи ду вар. Шун юкъахь цхьа таг е, и хӀара къотӀалгӀина хӀума саце. Делла да. Я, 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 я. Яккха да, тӀаккха гӀуллакх дӀаяккха таг елахь, дац. Мича йо? ХӀинца наха дӀадийсийр ю шу, дац хӀинца. Им хууш шайн тӀаьхьара иза пух аратухуш бараш хаа ма хаьа царна, уже шайн йовда меттиг боций, йовда меттиг боций. Нохчийн къоман мел дина долу зенаш, эцу конституци Украине джихади кечлуш вуй, джихади. Украине ван кечлуш ву, да. И цхьаъ оцу чохь лийна, лийна, окху агӀо джихади дӀаваха Украине. ХӀара цхьаберш вукху агӀо дӀабаха, иштта дехьа-сехьа агӀо дӀабаха кечлуш ву. ХӀун, хӀара ши къамел деш, тӀекхаьчча со вист ма хилла хӀокхаьрга. Иштта Украинехь ву ша, цхьа а ахча таса ца ваьхьа шена бохуш. Аса объяснить дира хьуна, ахча таса хӀунда ца ваьхьа хьуна, хӀунда ца тосу. Иштта хьо санна долу Сири дӀабаханчарна ахчанаш тийсина, хӀокху гражданствош лишить дина, кехаташ аннулировать дина, галочкаш хӀиттина, нах ма бу кхузахь бац. Хьо хӀун до вахана Украина, хьан хӀун йисина Украинехь? Хьо хӀун де дакъалар до вахана? Это, хьо хӀун леш? Нахана дӀадеш хир дац, виндет, наха хьадийр ду. Дукха юкъ, дукха юкъ. Цхьа дӀахецар Telegram дуровик са даӀе, цхьа. А, давай, давай, дӀадоху, дӀадоху, дӀадоху. Фричи хьавол, ди фричи хьавол, важа хьавол, шавек хьавол. Машалла, машалла, дилла. И са бакъдолу аккаунт и, чмуджа, шубах бахар буйте, та левучин ди, бай. И ши бӀаьрг болуш вара кхин кино чу, хӀун яра цуьнан? Охота яра иза. Парашютист ю кхиссина, дац? Юха тоьхна шайн кема чу даийтира кху цуьнан, дац? Иштта хьал ду кху. Ой, кема чу даийтина, Рамзан ПВО-но даийтина бохуш, иза а коча долуш дацара кхарна гӀазкхаша? Мотт ду кхарна ПВО. Парижа яьккхина яра, Парижа яьккхина яра. Не, аса хӀокхахь хилларг дага ца догӀу шуна? Но Азербайджане кема чу даийтина гӀазкхаша, Рамзане ПВО-но даийтина бохуш. Рамзане ПВО ю. Рамзане ПВО леле хууш нах бу. Ракетный войскашка вообще доккхачу дӀа оьцуш бац. ПВО бац, а чеченское ПВО. Бахар, бахар. Дела да, вот варш ду дуй. Да. Иза оппозиционный каналаш тӀехь дуьйцуш ду шуна, типа, гӀазкхашна дуьхьал беш бац, хороший русский. Цара бахарш. Оппозиционный нийсо канал. Не, вуьш Дождь, может, хренождь, уьш а и, типа, нийсо саннаш, Европе переброскинаш. Уьш баркъ чеченские военные ПВО хӀунда сбили азербайджанский самолёт. Просто один нохчашна тӀе хьоькхуш бу ша болу бидж. Шаьш кегош беш бац уьш. Юха хӀара бусалба дин ю бу, хӀара бидӀа ду иза, хӀара дерьмо ю тӀе хьоькхуш, хӀорш уьш педофили поклонникаш бу шуна, хӀорш ша беш хӀотӀалла нах бай гӀерташ бу шуна. ХӀара дебил шайна тӀехь деш дерг кхеташ яц. Кхана Ӏуьйранна йовда меттиг йоцуш ю ма ю шу кхета. А тӀе дӀайовла совца. Шу шайн тӀехь даккха дечка дац шайн тӀехь кеш, вообще понятие ма яц. Шу хӀинца со всей Европе тӀехь бечу мера болуш лахка а лаьхкина, иза гӀазкхаш бара, тӀепаза йойур ю шу бара, лаьтта хьоькхур ю шу гниднаш. ХӀо, а тӀе дӀайовла. Межидовна хӀун дина аша, да Муаммас баш? Межидов ма чӀогӀа меттахъяьлла, Межидов. ХӀун дина цунна, да? ХӀун хилла те интересно? Отработать дан ма деза хӀорш, цӀера хьатуьйсуш йолу ахчанаш хьаоьцуш, оха кхузахь подстрекать беш, оха бойуьйтур бу уьш бохуш, ахчанаш ма диъна кхара. Суна цхьа накъост вевза, короче, цӀера уллениг вац, связи вац. Иштта цхьа накъост вара, около 200 тысяч долларов ахча диъна цара шаьш шай. Короче, иза накъост вара, да, 50 доуьйтуш, 30 доуьйтуш. ХӀунда аьлла, Ӏуьрг доккхуш эца дезара бохуш. ТӀаккха, представь, 185 тысяч долларов ахча хьажийна вукхара кхунах, кхо цхьа ийр ю мотташ. Вукхо телефонаш дӀаяйна, къайлаваьлла кхо. ХӀара Межидов санна проституткаш дукха ма ду, ахчанаш хьаэцна. Сагаев Тамерлан ву. Сагаев Тамерлан ву. Собар де, собар де, олуш ма ву со. ТӀаккха юха хӀокхара ахчанаш хьаоьций, собар де, хӀинца олуьйту. Ахчанаш хьаоьций, юха хӀорш къайлавелча, хӀокху цӀернаш яц, уьш хьаялой, вукхара шишан тӀе хийшайо. Это, хьан ерзал воккха ван, ахьа шу таг бара, иштта ахча деана, оха шишан тӀе хийшавор ю ахьа иштта, короче, ахчан отработать де ала. Юха хӀара санна иштта юьйлалла лелош. Хьайн йист хила Межидов, стегаза. Отро, Сагаев. Дийцийтал хьуна, дийцийтал, нах дийцийтал хьуна. Дийцал, йист хила, хабар дийцал хьуна. Хьан вежаршна довзар ма ду я, аз ду я? Делахь, са аз боху я. Са аз боху. Са аз довзий те цхьанне? И сурт тӀехь верг гуш вуй хьуна? Аллахьан тӀехь штир боьллинарг ву хьуна. Иза Аллахьан тӀехь штир боьллинарг ву хьуна иза, полностью трон тӀехь прямо поза а хӀоттийна, шу Аллахьан штир боьллинарг кӀант ву-кх иза, тӀехь верг тӀерло ву хьуна, галанчожа. Са аз довзо хьажа цхьаьнга хаттахь те, вай цхьаьна вовзуш. Вай нянья лаьджела. Ма ялла, яла, блин. Хьан дозур дон вайн цхьа шаммагатти я, да? Да, да, да. Кес ду йоккхур ю ошнир. ДӀадовла, иччу веза, хуьлда, ТикТок. 5-6 месяцев он молчал здесь, тихо сидел, записывал, шен ладогӀуш Ӏийна. Сегодня первый раз заговорил. ДӀаяьккхина. И до Ронин 13 аьлла гича бан, цо хи Ӏача эгош ахса. Ронин нийса туху я, бакъдерг ала. Цхьана Ӏуьрг шолгӀаниг тоха. Ас хьаллатон, хьаллатон. Ронин, ас хьан микрофон латин, бакъдерг, нийса дерг ца латин. Ронин, Аллахьа дуьхьа ала, цхьана Ӏуьрг тоьхча, шолгӀаниг тоха. ХӀун ю тухуш я? Доцун кара а юха опасно так волуш ца дуй. Киллером вац со, Рони. Рони, киллером вац со. Рони, забар, туха хиъча дика ду, но хьашт доцучу тоьхча, бали йолуна. А туха ца езчу тоьхча, о бали. Хаттар дуй тухуш дерг, хӀун ю? Эчка чуьра, эчка чуьра наг юьйцу. Хатарам дӀаоьхуш дара муджахӀид. Маршалла ду шуьга, массаьрга гӀо деш. Маршалла, Рони, хьайн тӀе ма леталахь, со приход тухуш вара, сан коча ма вала. Аса хӀун ю вари, такие яш, хийцинера аса, чеченский груз, спонсор. Кхетта, асан туха хиъча дика дон хьашт доцучу тоьхча, бали йолун бара. Ну, хӀокха, кепек дӀаелчарна чу оьди, кехто ве. Хьашт доцуш ца еча. Муха ду шу, лара дой шу? Бойуш буй уьш? Дика Ӏаш ду, да, муха. Схьабеш буй, бу. Ца дитта хӀара бай. Дика ду, да, алсай ларлуш хилла вай. ДӀадолу TikTok чу дӀадоьду чохь муджахӀидаш. Полностью чуьра муджахӀидаш къахкина кхаш. Ши нохчи, ах нохчи вовшах кхетта. Telegram чохь мел волу террорист, муджахӀид, опущенный вина. Хьо чу бахка а ца баьхна. Шу вообще буьйр нах ду шу нохчий. Маккин чохь ду, Маккин. Меккин бая, Меккин, Мединин ду. Макка, Мединин шинний ду-кх полностью. И Аллахьи Ӏуьрг дац, и дуьззина дӀаделла ду-кх вай царна дийр. Шу Аллахьи суьртой Ӏуьрг ду, аша мотт хьоьхуш болу, доьда а доьдуш, ахча а луш, лахийша санна. Эцу Ӏуьрган тӀе дӀаделла ву-кх со, Аллахьан святой Ӏуьрг дац. Цу Ӏуьрг мотт хьоькхуш ерг таг яц. Цу Ӏуьрг мотт хьокхуш ерг таг яц. 2 копейк мах бац цунна. Ас и боху, эцу Аллахьех вешаш вац со. Шена Ӏуьрг мотт хьакхаш бан къинтӀера волуш воцуш волу. 21 веке дуьне дийлош, бля, гӀовше хьеша а хьоьжуш, обезьянаш санна, бля, тӀулгах мотт хьакхаеш, придуркаш, бля. Турцеш луьфтчикаш дӀа а йоху, и зударий Ӏуьйдича, дӀа а буги цига, Ӏакха яхкелла Ӏарбо яц. Иза гондахь мел йолу, шойл Ӏа а йоху, цхьа бидахуьйсу хӀумаш яц. Дуьло вай, короче, кӀай зударий бу хьабаьхкина, вай наложницаш Ӏуьйду вай бохуш. Ца Ӏийдана алаш, ца Ӏуьйда алаш, Дела воккхура, тӀехьа тӀеам гӀерта до. Карманник хьагулло бах, цигахь мел йо, карманник хьагулло бах, и зудуш тӀегӀерташ беш хьагулло бах, карманникаш дуккхул бах, зудуш тӀегӀерташ беш, хӀунда аьлча и тӀера хӀумаш дӀа а йоху. Цигахь киснаш хуьлу цигахь. Я, и турс еш йоцуш хьагулло. И шайн язычество яц просто, жим форматировать йина. ХӀара пайхамар йолуш шнийра 4 шарахь ерзана лелла шуна цу гондахь. И движение, 4 года. ХӀара пайхамар ю бохуш лелачина нах берзан абсолютно голый боху шуна цига, на полном серьёзе. ТӀаьхьа ни хрена йоцуш юьлла лелла шуна уьш. В чём мать родила? В чём мать родила? 4 шарахь пайхамар ю бохуш лелачина даьш берзан лелла бу-кх уьш цигахь. 4 года. ТӀаккха уже тӀе цхьаъ хьарчий аьлла, короче. Цхьа турси аьлла. ТӀаьхьара хьаж дешчу хенахь цигахь отменить дина ду-кх, и дӀавалли цхьа шо хьалха кхаьчча. Цигахь дуккха исто просто церан доисламский и вообще дочу а дийца а тамехь хӀума дац. Короче, бер ца хуьлуш беш бац. Цара и шайн хӀумаш тӀехьоькхуш хилла-кх иза Аллахьан, иза Ӏуьрг. Христа даеш. Причина далуш яц, уьш хьокхуш хилла-кх цу тӀе. ХӀорш тахана боху, цу кӀега мотт хьоькхуш бу-кх. Дера ма йолу шу елла. Дера ма йолу шу, я ма пух дӀаяьккхина шу цу дино яккха. Я те йоцуш, я зударий йоцуш, я нах йоцуш. ТикТок чу хьавол бахьа. А, давай, давай, Ӏадика, Маша. Таг яц, юха яьлларг.